Entos ghâllu ghulâ toro' atanya ghâllu. Saporana, ghi, Bu'. Saporana, Pak. Nèka molodhân jhâ' sa-kasa', Pak. Molodhân sombhângan apa dâ' kamma nèka? Atanya ghulâ ghâllu, ghun. Hah? Hah? Habib. Mènè aghâbây bhâghus nè. Matombesan, kan? Sè arep barokah, wah. Enten kon Habib kok. Mèrengngaghi molodhân, ngala' barokah, ngala' berkah jurah. Pak, entar ka bârung, mon terro kerupuk usangè bârâmpa, Pak? Minimal bârâmpa, Pak? Kerupuk 1000 samangkèn, Pak. Napa polè barokah, Pak? Mon rèng kanto. Mon nganalè kèyaè, nganalè habaib, buh, langsung nyerbu kakè. Èsèyom tanang Habib. Èlè'-palè' èkot-pelkot. Dhâggi' congo' dâ' bessèna, èparogâ ghun tanang Habib. Jadi, Pak, èrèken barokah gratis. Èrèken barokah modâ'ân bân kerupuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para habaib, para alim, para ulama, para tokoh-tokoh masyarakat, tor jhughân para sesepuh-sesepuh masyarakat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, nakhus bidzikri wa ta'zim habibana Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, tor seluruh para habaib sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebutkan satu persatu, sè ta' ngorangè rasa hormat tor ta'zim bhâdhân kaulâ, hadirin, hadirat, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunanèpon Allah adhâbu è dhâlem salah satu ayatèpon, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Kabâlâ Muhammad dâ' ka ommatta bâ'na Muhammad, kalabân sabâb ngaollè fadlâ Allah, kalabân sabâb ngaollè rahmatta Allah, fabidzalika falyafrahu, maka èpakon dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bhunga attas ngaollè fadlâ Allah sareng rahmatta Allah. Ponapa, Pak, fadlâ Allah? Aropa'aghi iman, Pak, sè bâdâ è dhâlem dâdâ, ka'dinto adalah fadl dâri ajunanèpon Allah. Ponapa rahmat, Pak? Rahmat ka'dinto sè palèng rajâ èngghi ka'dinto kaotosan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karana dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, è dhâlem ayat sè laèn, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ko' ta' ngotos dâ' ka bâ'na Muhammad, kecuali è dhâlem ngotossa sèngko' dâ' ka bâ'na mènangka rahmatan lil alamin, bentuk panganèsèr sèngko' dâ' ka sadhâjâna alam. Maka ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân ngaollè iman, kalabân ngaollè rahmat ajunanèpon Allah sè aropa'aghi kaotosan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fabidzalika falyafrahu," maka ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpakon pabhunga sareng ajunanèpon Allah, "Huwa khairum mimma yajma'un," karana hal ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya sè èpo'-tompo' sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ponapa hal ka'dinto? Ada di zaman Rasulullah berkumpul akadhi ka'dinto, bersyukur. Bânnè parkara bid'ah ka'dinto, Pak. Dalam salah satu hadis diriwayatkan, "Kharaja Rasulullah ala halaqatin min ashabihi." Rasulullah pernah mèjjhel dâri suatu saat dâri dâlemma. Entar halaqah. Mèyos dâ' ka halaqah, perkumpulan dari para sahabat. Ternyata sahabat padâ akompol kakabbhi. È Èparèksanè sareng Rasulullah, "Ma ajlasakum?" Apa sè adhâddhiyâghi dhibi'en bân kabbhi apol-kompol è dinna' tempat, yâ? Bân ka'dinto, Pak, èjâwâb sareng sahabat. Bân ka'dinto juga menjadi jawaban dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èngghi, Pak. Dhâddhi, seandainya panjhennengngan malem samangkèn dipertanyakan, "Aponapa panjhennengngan, Pak, ma' pol-kompol è ka'dinto tempat?" Maka tantona ngèrèng papadâ bân jâwâbânna sahabat sè ajâwâb dâ' ka Rasulillah, "Ma ajlasakum?" Apa sè adhâddhiyâghi dhibi'en bân kabbhi toju' è dinna' tempat? Maka dhâbuna para sahabat, "Jalasna nad'ullah." Abdhina sadhâjâ, ya Rasulillah. Abdhina apol-kompol, toju' è ka'dinto tempat, kaangghuy adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah. "Wa nahmaduhu ala ma hadana li dinihi." Bân asokkor dâ' ka Allah atas nè'mat iman bân Islam sè ampon ètameng sareng ajunanèpon Allah è dâlem dâdâ abdhina. "Wa manna alaina bika," bân atas nè'mat sè aropa'aghi kaparèngan ajunan, ya Rasulullah. Maka Rasulullah marèksanè polè, "Ma ajlasakum illa dzalika?" Apa demi Allah, dhibi'en bân kabbhi ta' akompol, kecuali kèng karena adu'a dâ' ka Allah, kaangghuy asokkor dâ' ka Allah atas bâdâna iman, bân asokkor atas èotossa sèngko'? "Allahi ma ajlasana illa dzalika." Demi Allah, ya Rasul, abdhina ta' akompol kecuali kaangghuy adu'a dâ' ka Allah. Kaangghuy asokkor dâ' ka Allah atas bâdâna iman, kaangghuy asokkor dâ' ka Allah atas kaotossa ajunan, ya Rasulullah. Maka kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah, "Ama inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum." Enga'-enga', bânnè sèngko' nyompaè dhibi'en bân kabbhi. Karena sèngko' sala sangka dâ' ka dhibi'en bân kabbhi. "Innama atani Jibril." Parcomana dâteng dâ' ka sèngko' malaèkat Jibril memberi kabar bahwasanya Allah bangga dâ' ka apol-kompolla dhibi'en bân kabbhi, èghâbây kabanggaan sareng ajunanèpon Allah dâ' ka para malaèkat-malaèkatta Allah. Jika panjhennengngan jawabannya sama, akompol è ka'dinto tempat, tidak ada lain. Karena asokkor dâ' ka Allah, karena kaangghuy adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah, asokkor atas bâdâna nè'mat iman bân Islam, atas nè'mat èotossa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka panjhennengngan akompol è ka'dinto tempat jhughân menjadi kebanggaan ajunanèpon Allah, sè èbanggaaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' ka para malaèkatta Allah. Apol-kompol è ka'dinto, Pa', kaangghuy nyokkorè bâdâna cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi ma' lè atamba, Pa'. Karena cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi terros bhuto atamba bân atamba. Karena selama cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi tidak melebihi dari diri sendiri, maka Rasulullah adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Tidak sempurna imannya seseorang selama orang itu tidak mencintaiku melebihi dari dirinya sendiri. Tidak mencintaiku melebihi dari hartanya, tidak mencintaiku melebihi dari ana'na, ta' mencintai Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari orèng seppona, tidak mencintai Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari orang-orang sè laèn, maka tidak akan sempurna cintana dhân kaulâ, napa? Imanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ta' èkoca' iman, Pa'. Ta' èkoca' samporna, Pa'. Ta' èkoca' mukmin, Pa'. Manabi dhân kaulâ ta' ancep cintana dâ' ka ajunanèpon Rasulil. Maka ngèrèng ka'dinto parènta Rasulullah. Untuk napa? Diajarkan putra-putri kita, "Addibu auladakum ala salasati khisal." Ajhâri ana' potona dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tello' parkara. Pertama, hubbu nabiyyikum, lebur dâ' ka Nabi. Nabina èngghi, Pa'. Ajhâri lebur dâ' ka Nabina, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ajhâri potra-potrèna lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad melalui ponapa? Menghadiri seperti ka'dinto, Pa'. Bercerita tentang Nabi. Bercerita tentang kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi. Napa polè, napa ghellâ'? Èsholawati, Pa'. Sholawat ka'dinto adalah salah satu bentuk dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nyambung sareng ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi, Pa'. Sholawat ka'dinto salah satu bentuk kaangghuy nyambung cinta dâ' ka ajunanèpon Rasulillah. Semakin banyak shalawat, maka semakin ditanamkan cinta sareng ajunanèpon Allah dâ' Rasulillah. Tarètan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èkoca' kadzdzab. Mencintai Allah, tidak mencintai Rasulullah, Pak. Maka ajhâri ana'na palebur, neng è compo'na settèlè shalawat. Manabi bisa shalawat dhibi', Pak. Shalawat ka'dinto bukan hanya mendekatkan diri pada Rasulullah, akan tetapi shalawat mendekatkan diri pada ajunanèpon Allah, seperti yang diwahyukan oleh Allah terhadap Nabi Musa, "Ya Musa, aturidu an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika?" Eh, Musa, apa bâ'na terro, Musa? Apa bâ'na endâ', Musa? Sèngko' akan semma' dâ' ka bâ'na, Musa, lebbi semma' ètèmbhâng semma'na caca dâ' ka lèsan. Bâdâ, Pak, sè lebbi semma' dâ' ka lèsan ètèmbhâng caca, Pak? Tantona sè palèng semma' dâ' ka lèsan èngghi ka'dinto caca, karena caca keluar dari lèsan. Èngghi, Pak? Allah matabâr dâ' ka Nabi Musa. Allah akan mendekati Nabi Musa, akan dekat dengan Nabi Musa lebbi semma' ètèmbhâng semma'na caca dâ' ka lèsan. "Wa min waswasi qalbika ila qalbika." Bân dâri ghulina atè dâ' ka atèna. "Wa min ruhika ila jasadika," bân dâri erroh dâ' ka jasadda. "Wa min nuri basarika ila ainaika," bân sèngko', Musa, akan semma' dâ' ka bâ'na, Musa, lebbi semma' ètèmbhâng semma'na nèngalè dâ' ka duwâ' soca. Maka kadhi ponapa dhâbuna Nabi Musa, "Na'am ya Rabbi, èngghi ya Rabbi." Kadhi ponapa dhâbuna Allah? "Fa aktsir minas shalati ala Muhammad." Maka pabânnya' bâ'na, Musa, shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Luar biasa shalawat nèka, Pak. Bukan hanya mendekatkan diri pada Rasulullah, melainkan mendekatkan diri pada ajunanèpon Allah. Bâh, ma' Nabi Musa èpakon ashalawat dâ' ka Rasulullah, kamma ngadâ' Nabi Musa bân Nabi Muhammad, Pak? Pak? Bu? Hah? Semma'an sèra, Bu? Tello'an sèra, Bu? Hah? Bahkan Nabi Adam, Pak. Ghulâ bân panjhennengngan bâdâ è alam dhunnya ka'dinto, ka bârâ' ka tèmor, odi' è alam dhunnya, barokana shalawat, Pak. Shalawat, Bu. Karena è bâkto Nabiyullah Adam sebagai Abul Basyar ècèpta'aghi Siti Hawa sareng ajunanèpon Allah. Langsung Nabi Adam aragâ padâ ka Siti Hawa. Namong èlarang sareng ajunanèpon Allah, kecuali saamponna Nabi Adam ka'dinto aparèng mas kabin dâ' ka Siti Hawa. Ponapa mas kabinna, Pak? Ngaghâli panjhennengngan, Pak. Ibu, mas kabinna shalawat dâ' ka Ghustè Rasulillah, Bu. Dhâddhi, saking Nabi Adam ta' kasokan membaca shalawat, maka Siti Hawa tidak akan diberikan sareng ajunanèpon Allah. Jika Siti Hawa tidak diberikan, maka ta' kèra bâdâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sebagai poto Adam. Kamma ghâllu Nabi Muhammad bân Nabi Adam, Pak? Hah? Nabi Musa sareng Nabi Adam ghâlluwân sèra? Nabi Adam, ya, Ibu. Bapak-bapak nèka ta' patè semangat nèka. Bu, Ibu nèka patè semangat. Dhâddhi ghâlluwân Nabi Adam. Tapè parlo èkaghâli, Pak, pada hakikatnya, pada sesungguhnya, Nabi Muhammad adalah makhluk pertama kali yang diciptakan sareng ajunanèpon Allah. Èdhâbuwâghi dâlem kitab Diba, "Fa innan nural masun wa sirral maknun alladzi aujadtuhu qabla wujudil asya." Bahwa Nur Muhammad sareng ajunanèpon Allah diciptakan sebelum Allah menciptakan makhluk-makhluk ka'dinto. Bahkan Allah adhâbu è dâlem hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak." Seandainya sèngko' tidak menciptakan bâ'na Muhammad, maka sèngko' tidak akan menciptakan planet-planet arèya. Nur Muhammad pertama kali diciptakan sareng ajunanèpon Allah 2000 taon è sabellunna Allah menciptakan Nabi Adam. Nur ka'dinto alèyar è alam malakut sè tadâ' orèng sè onèng. Terros alèyar, alèyar, alèyar sambi nyoccèyaghi ajunanèpon Allah. Akhèrra nur ka'dinto èbâdhiyâghi mir'atul yakin, sebuah kaca rasa. Nur ka'dinto èpakaca sareng Allah, ternyata sampon An-Nur ka'dinto bisa nèngalè dâ' ka abâ' dhibi'in kalabân melalui kaca. Maka ternyata Nur ka'dinto begitu sempurna, akhir Nur ka'dinto todus dâ' ka ajunanèpon Allah. Dâri sakèng todus dâ' ka Allah, maka kalowar pello, Pak, dâri Nur ka'dinto, Pak. Pellona bâdâ sè dhâddhi langngè', pellona bâdâ sè dhâddhi bhumè, pellona bâdâ sè dhâddhi bintang, pellona bâdâ sè dhâddhi bulân, bâdâ dhâddhi matahari, dhâddhi ghunong, dhâddhi tasè', dhâddhi dhâbuna sareng panjhennengngan sadhâjâ, dhâddhi sowarghâ bân naraka. Ka'dinto dâri tetesan Nur Muhammad, Pak. Bahkan Nabi Adam nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah. 300 taon abit sambi asojud, Pak. Sambi kalowar aèng soca. Sampè' bânjir è pèngghir Nabi Adam. Sampè' rebbhâ-rebbhâ padâ nyenna dâri aèng socana Nabi Adam. Akan tetapi Nabi Adam taubatnya tidak diterima sareng ajunanèpon Allah. Kecuali saamponna Nabi Adam kèngèng 300 taon atawassul dâ' ka sè anyama Muhammad. Maka langsung ètarèma sareng ajunanèpon Allah. Èparèksanè Nabi Adam, "Arapa bâ'na, Adam, ma' atawassul dâ' ka sè anyama Muhammad?" Karena abdhina yakin, ya Allah, sè anyama Muhammad adalah makhluk sè palèng èkasayangè sareng ajunan. Karena abdhina è bâkto èparèngè erroh sareng ajunan, è cangghâ-cangghâna Arasy bertuliskan, "La ilaha illallah." Marè lafat Allah, Muhammadur Rasulullah. Bân abdhina odi' è alam sowarghâ, è tiap-tiap pentona sowarghâ bertuliskan la ilaha illallah. Marè lafat Allah, Muhammadur Rasulullah. Èpapolong, Pak. La ilaha illallah, marè lafat Allah, langsung tadâ' pèsa'an polè, Muhammadur Rasulullah. Bân bahkan, Pak, Bu, aponapa ma' Ghustè Kanjeng Nabi èpalahir è arè Sennèn, ghi, Bu? Hah? Padahal Sayyidul Ayyam nèka ca'èpon napa? Arè Jum'at. Atau Sayyidul Layal adalah malam Jum'at. Aponapa ma' Kanjeng Nabi èpalahir è arè Sennèn, ma' bânnè neng Sayyidul Ayyam? Èngghi, Bu. Onèng ka jâuwânna, Bu. Hah? Aponapa ma' èpalahir è arè Sennèn? Sennèn nèka ternyata arè Sennèn teppa' tèbâ samarèna arè napa, Bu? Arè Ahad, ghi, Bu. Berarti padâ bân kalabân, Bu, kata, Bu. Mon marè Ahad, Bu, Sennèn lagi. Hah? Entar ka ka'dimma bisaos sampèyan, entar ka Mekka, kassa', entar ka Maruku sakalè. Marè Ahad, Sennèn. Napa artèna, Bu? Berarti sakèng cintana Allah dâ' ka Ghustè Rasulillah sebagai makhluk tercinta dâri ajunanèpon Allah, makhluk yang paling disayangi sareng ajunanèpon Allah, maka sè èpèlè sareng Allah arè kaangghuy kalahirannya adalah hari Isnain, karena hari Isnain jatuh setelah hari Ahad. Sè ka'dimma Ahad ka'dinto adalah sifat Allah yang disebutkan dalam Al-Quran, "Qul huwallahu ahad." Nèka, Bu. Mangkana jhâ' ngoca'an arè Minggu, Bu. Arè Ahad. Bânnè Ahad, Bu. Ahad. A. Congngo' patangghâlân Arab, Bu, kaangghuy hamzah, Bu. Pas bhândhingngaghi bân neng Al-Qur'an, maka persis arè Ahad dengan sifat ajunanèpon Allah, "Qul huwallahu ahad." Napa polè kaulâ bân panjhennengngan sebagai ommaddhâ Rasulullah sangat-sangat membutuhkan sambungan dâ' ka Rasulullah melalui sholawat, karena sholawat ka'dinto adalah mendekatkan diri jhughân pada Rasulullah. Selain mendekatkan diri pada Allah melalui sholawat, sholawat jhughân mendekatkan diri pada Rasulullah. Bân pangennal abâ' dâ' ka Rasulullah. Pa', sè serrèng maca sholawat, serrèng nyamana èsebbhut è sadhiyâna Ghustè Rasulillah, "Ya Nabi, salam alaika." Ètolès kaulâ nèka, Pa'. Ètolès kaulâ nèka, Pa'. Muhammad Latfan. Abana Habibullah, ummina Aminah, rajina Fuhulul Qudusiyah, ana'na papètto'. Bhunten, bânnè ghâjâ, Bu, papètto' ongghu nèka, Bu. Papètto'. Engko' loppaè pon soro sebbhut tong-sèttong, Bu. Ètolès kakabbhi. Èbhâkta bi' malaèkat ghi' bhuru. Èsebbhut dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, Bâmma ta' ajunan sè anyama Muhammad Latfan, abana Habibullah, ummina Aminah, rajina Fuhulul Qudusiyah, ana'na papètto'. Ka'dinto, bâkto samangkèn maca shalawat, maos shalawat dâ' ka ajunan, ya Rasulullah, è dhâlemma Habib Zainal Abidin. Kaulâ bân panjhennengngan jhughân ètolès ghi' bhuru, Pak. Èngghi, Pak. Tapè sè maca, Pak. Mon sè ta' maca, ta' ètolès, Pak. Bân shalawat ka'dinto adalah istimewa. Inna jami'al azkar la tufidu wa la tuqbalu illa ma'a huduril qalbi, illa shalata 'alan nabi, fa innaha tuqbalu ma'a adami huduril qalb. Pas dengan sè èdhâbuwâghi sareng Habibana Habib Ali Zainal Abidin, bahwasanya Allah è dhâlem napa memerintahkan hal-hal pan-ponapan. Salat, tidak ada riwayat itu Allah bersalat. Èngghi, Pak? Allah memerintahkan puasa, tidak ada Allah riwayat yang menerangkan Allah berpuasa. Kita diperintahkan untuk berzakat, tidak ada riwayat yang menerangkan Allah berzakat. Tapi Allah dikala mau memerintahkan salawat terhadap makhluknya, maka Allah adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Melainkan didahulukan dengan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Saongghuna Allah bân malaèkatta Allah yusalluna 'alan nabi, padâ maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bhuru Allah pas adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu," enga'-enga' orèng sè padâ iman. "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Maca shalawat dhibi'in bân kabbhi bân maca salam dâ' ka Nabi Muhammad. Luar biasa shalawat nèka, Pak. Dhâddhi shalawat khusyuk ta' khusyuk, Pak, ètarèma sareng ajunanèpon Allah. Khusyuk ta' khusyuk? Otabâ khusyuk otabâ ngosok sampèyan, Pak? Enjâ' mara cè' abit ra shalawat, Can. Tapè sampèyan bâkkun maca, "Ya Nabi, salam alaika," Pak. Ku ta' tao cè' la ngetter, ya, mata le mambu, ya. Tapè panjhennengngan lèsanna tettep maos shalawat. Maka tettep ètarèma sareng ajunanèpon Allah, dan bahkan dhâbuna Rasulullah, "Man shalla alayya shalatan wahidatan, shallallahu alaihi asyran." Barang siapa yang membaca shalawat terhadapku satu kali saja, maka Allah akan beri 10 rahmat. 10 kanèserran ètotta' sareng Allah dâ' ka orèng sè maca shalawat sakalèyan. Ponapa orèng sè khosok ka'dinto? Maka èjâwâb sareng Rasulullah, orèng sè ta' khosok. Manabi orèng sè khosok maca shalawat, sambi nangès, sambi ngoloraghi aèng soca, karana terro aporong bân Kanjeng Nabi, terro dhekkaddhâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, maka tidak ada yang tahu pada pahalanya kecuali ajunanèpon Allah. Bahkan malaikat pun yang bisa menghitung seluruh pan-ponapan sè ètoronnaghi Allah dâri langngè' dâ' ka bhumè è bâkto Rasulullah ka'dinto Isra Mi'raj, Mi'raj, Rasulullah tapangghi sareng malaèkat sè bânnya' tanangnga, Bu. Bayangkan, Bu, manabi bânnya' tanangnga, Bu. Kan kaulâ bhâi andi' tanang bârâmpa? Ghâdhuwâ, ghârighi' bârâmpa, Bu? 20. Hah? Mon ngoca' 20, ambu lho, Bu, ta' sambung, ya. Dhâddhi ghârighi' nèka ghulâ andi' tanang ghâdhuwâ, ghârighi' ampon 10. Malaèkat ka'dinto, Pak, andi' juta'an tanang. Bârâmpa ghârighi', Bu? Ya, miliaran, Bu. Miliaran. Marèksanè Ghustè Rasulillah, pasèra panjhennengngan? Abdhina malaèkatta Allah sè kowat mètong pan-ponapan sè ètoronnaghi Allah dâri langngè' dâ' ka bhumè. Di antaranya saponapa tètès ojhân sè ètoronnaghi Allah dâri langngè' dâ' ka bhumè, abdhina kowat mètong. Dâun sè ghâgghâr sabbhân arè abdhina kowat mètong. Sadhâjâ pan-ponapan sè ètoronnaghi Allah abdhina kowat mètong. Kecuali abdhina sè ta' kowat mètong, rahmatta Allah sè ètoronnaghi dâ' ka ommatta ajunan sè maca shalawat, "Ya Rasulullah." Luar biasa. Dhâddhi ajhâri ana' poto ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ajhâri shalawat. Palèpon dâ' ka shalawat, setèlè shalawat, manabi nyongngo' HP, setèlè shalawat. Oh, setèlè kucing garong. Adâ'. Tong-bâdâ pangajiân ca'-manca', dhâggi' entar ka attas pentas, kadhâng aghândhi kèyaè, ta', Mas? Pernah ghulâ apidato, dhâggi' capo' pal-kapalna. Palanggir jâ' engko'. Arè palèng nyanyi kucing garong, rè. Baca shalawat, Bu. Èngghi, Bu? Di samping shalawat ka'dinto mendekatkan diri pada Allah, mendekatkan diri pada Rasulullah, karena dhâbuna Rasulullah, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalatan." Sè palèng berhak dekat bân sèngko' paghi' arè kiamat adalah sè palèng bânnya' shalawat dâ' ka sèngko'. Shalawat ka'dinto secara zahirnya katon fadilah, tapè pada hakikatnya shalawat ka'dinto kewajiban dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sebagai umat Rasulullah. Tanpa shalawat dhân kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, kabbhiyâghi shalatta, kabbhiyâghi zakatta, kabbhiyâghi hajjina. Tapè ta' pernah asholawat. Maka dhâbuna Rasulullah, "Lau anna abdan ja'a yaumal qiyamati bihasanati ahlid dunya, wa lam yakun fiha as-salatu alayya, ruddat alaihi wa lam tuqbal." Seandainya ada hamba Allah nanti menghadap terhadap ajunanèpon Allah, ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ngèbâ sadhâjâ kabhâghusân ahli dhunnya, mulai dâri bun bârâ'. Apa ma' bârâ' ka sini? Hah? Dâri bun bârâ' ka bun tèmor, dâri bun lao'. Masa? Bun bâjâ ka bun lao'. Sala polè, Pak. Ikan apa, Pak? Nggak asik, Pak. Jhâ' pegghâ', Pak. Berarti seandainya ada satu hamba nanti menghadap terhadap ajunanèpon Allah, è arè kiamat, ngèbâ sadhâjâ kabhâghusânna ahli dhunnya, mulai dâri bun adâ' sampè' ka bun budi, dâri Maroko sampè' ka Merauke. Sadhâjâ kabhâghusânna orèng ahli dhunnya, bâgi dâ' ka orèng ka'dinto. Angghep kèlat fan, Bu. Ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, bâgi. Kèlat fan ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, sadhâjâ kabhâghusânna ahli dhunnya, sholatta, zakatta, hajjina, sadhâjâ amal bhâghussa èpèkolaghi dâ' ka dhân kaulâ, Bu. Tapè wa lam yakun fiha as-salatu alayya, tetapi è dâlem hasanat jârèya tadâ' sholawat dâ' ka sèngko'. Lat fan ta' pernah maca'an sholawat, ruddat alaihi wa lam tuqbal, ètolak sareng ajunanèpon Allah hasanatta, ta' ètarèma bhunten, Bu. Bahkan palèng penting è dâlem Islam napa, Bu? Sholawat, ya. Mungkin belum, Bu. Napa, Bu? Sholat, Bu. Dhâddhi palèng penting è dâlem Islam ka'dinto sholat. Bahkan sholat ka'dinto èkoca' imaduddin, cangghâna aghâma. Cangghâna aghâma, Bu. Dhâddhi pentas ka'dinto mon terro sekkena, cangghâna kodhu pasekken, Bu. Mon pas cangghâna nèka ngangghuy napa, Bu? Carang ghellâ'. Insyaallah lempa' nèka, Bu. Èngghi, èngghi menapa bhunten? Èngghi masjid ka'dissa'. Cangghâna polana jâ-rajâ ka'dissa', ècor. Saènggi. Coba ngangghuy cellot ka'dissa'. Empa' mon molaè lambâ', kawan. Begitu juga agama, manabi sholat ta' sekken, maka bhâkal rompak agamana. Bahkan pertama kali yang akan dipertanyakan di akhirat nanti setelah menghadap dâ' ka ajunanèpon Allah, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah, yang akan dipertanggungjawabkan pertama kali paghi' sampon ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah tentang sholat panjhennengngan sadhâjâ, Pak. Tentang sholat panjhennengngan sadhâjâ, Bu. Idza shaluhat, mon pon bhâghus sholatta, shaluha sa'iru amalihi, maka bhâghus sakarèna amal-amal sè laèn. Hajjina bisa bhâghus kalabân sabâb bhâghus sholatta, zakata bisa bhâghus kalabân sabâb bhâghus sholatta, powasana bisa bhâghus kalabân sabâb bhâghus sholatta. Tapè mon pon wa idza fasadat, mon pon rosak sholatta, fasada sa'iru amalihi, maka rosak sakarèna amal-amal sè laèn. Tapè sholat ka'dinto, Bu, sè bhâghussa ngantos sholawat, Bu. Èngghi, Pak? Ngantos la sholata liman lam yusalli alayya. Ta' èkoca'a sholat jâ orèng sè ta' maca sholawat dâ' ka sèngko'. Mè' pola rèng napa nèka rèng manding, pas komang kowa, ghulâ ta' maca sholawat, kè. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullah. Asapa napa bhunten, Bu? Anapa, Bu, ma' ta' sapa, ma' onèng-monèng kan, Bu? Hah? Ma', anapa ma' ta' sah, Pak? Hah? Korang rukun. Rukunna sholawat nèka rukunna sholat, ghi, Bu? Napa? Napa'an rukun sholat, Bu? Bânnya', ya. Ta' apal, Pak. Nèka èghâbây dzikiran sareng ulama. Alhamdulillah, ulama sanget pèlak dâ' kadhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ para kèyaè-kèyaè kona orèng Madhurâ. Pèlak dâ' kadhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sehingga rukun-rukun sholat malè ghâmpang èapal bi' dhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Pak, Bu. Bâdâ dzikiran, niat takbir manjheng, maca Fatihah, aruku' tuma'ninah, i'tidal tuma'ninah. Asojud tuma'ninah, alongghu tuma'ninah, maca tahiyat akhir è bâktona longghu, maca sholawat pas ngolok salam. Maca sholawat pas ngolok salam. Kodhu tartib rukuna. Ma' bânnya' rèya, Bâ. Bâdâ lam, bâdâ lam. Apa sè bhender nèka? Hah? Kan monyè ghi' ghun napa kèng èsson nèka salana ghun. Akaton bâdâ lam, ca'. Bâdâ lat, sedih. Pakompak, Bu. Dhâddhi kodhu tartib rukuna. Oke, ghi' ghun bâdâ lam apa polana? Ya, sakèng bâdâ, Bu, yulang polè, bâdâ lam, toron ghun. Berarti pon neng ta' sambung nih, pon. Ngabâlâ rukun-rukun sholat, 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 Islam. Waktu tanya ibu-ibu. Apa nyecal ada guna nang kopi, mak? Lat, lam. Dhâddhi, begitu penting sholawat lagi, Pak. Begitu penting. Bahkan Allah tidak semerta-merta langsung makon asholawat, Pak, Bu, dâ' ka makhlukka. Tapè Allah memberi kabar terlebih dahulu. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Buru Allah dan ayat berikutnya pas adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ibu, jadi mabânnya' sholawat, sholawat ka'dinto khusyuk ta' khusyuk, panjhennengngan pagghun ètarèma. Bân sholawat bisa matekka hajat, Bu, bisa masoghiyân, Bu. Èngghi sè bânnya' sholawat, ta, mostè soghi. Nèka kèng ta' carèta ghânèka ghulâ, ta' jhâng lanjhângnga ghâllu. Samangkèn sè nomer duwâ', ghi' buru addibu auladakum ala salasati khisal, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi. Lebur dâ' ka kaluwargana Ghustè Kanjeng Nabi nèka polè, Bu, ta' kala dâ' ka sholawat. Sholawat kabbhiyâghi panjhennengngan, Bu. Sholawat kabbhiyâghi panjhennengngan, Pak. Sholatta kabbhiyâghi, Pak. Ibâdâna pancep dâ' ka ajunanèpon Allah. Tapè panjhennengngan ta' lebur dâ' ka para habaib, mala bâji' dâ' ka para habaib. Jangan harap panjhennengngan maso' sowarghâ, Pak. Walaupun panjhennengngan matè bainar rukni wal maqam, tempat yang paling mulia di Makkatul Mukarramah. Walaupun panjhennengngan matè ka'dissa', Pak, odi' ka'dissa', Pak, walau anna rajulan safara bainar rukni wal maqam, fa shalla wa shama, tsumma laqiyallahu wa huwa mughidun ala ahli baiti Muhammad, dakhalan nar. Ka'dinto hadis, Pak. Seandainya ada seorang laki-laki kehidupannya bainar rukni wal maqam, antara rukun Yamani dan maqam Ibrahim, asholat è dissa', apowasa è dissa', matè è dâlem kabâdâ'ân pegghel dâ' ka Ahlul Bait Ghustè Kanjeng Nabi, dakhalan nar, maso' dâ' ka dâlem apoy naraka. Sèra habaib nèka, Pak? Sè lanjhâng èlongan. Enten, entar ka Mekkah kan Habib Kakabbir. Habib Kakabbir, butuh, Pak. Tapè Habib yang mempunyai silsilah dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melalui Sayyidatuna Fatimah. Tapè jangan Sampèyan kèna lècong bân kèyaè sè pènter apidato, tapè ta' patè tao ka hadis, Pak. Ibarat bâdâ kèyaè, Pak, ngoca' tadâ' habaib, Pak. Nèka, Pak. Jhâ' potong nèka. Mon ghulâ palèng cinta dâ' ka habaib. Jhâ' potong. Nèka ghulâ ghun ingin menyampaikan. Bâdâ sèttong kèyaè, Pak, ngoca' tadâ' habaib. Anapa, can? Ini ma' bâdâ habib. Nasab rè menurut Islam kodhu anasab dâ' ka sè lakè'. Èngghi lerres, Pak. Secara Islam nasab itu nasab dâ' ka lakè'. Dhâddhi dhân ghulâ bin Habibullah, Habibullah bin Ibrahim bin Rais, Rais bin Ibrahim, Ibrahim bin Pak Saritan, Pak Saritan bin Barni. Ka'dinto teppa' nèka, Pak. Dhâddhi ghulâ bânnè anasab dâ' ka embu'. Sèra tang embu', Kè Abdul Qadir. Ghulâ bânnè toronan Abdul Qadir, tapè toronna Kè Habibullah, toronna Kè Ibrahim, toronna Kè Rais. Betul, Pak. Nasab ka'dinto nisbataghi dâ' ka eppa'na. Dhâddhi ana' ghulâ sè binè', è nalèkana andi' ana', bânnè anisbat dâ' ka Kè Habib, melainkan anisbat dâ' ka lakèna. Terros dâ' ka eppa'na lakèna, terros dâ' ka attas, ka lakè', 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 terros ka attas. Nèka sè èkoca' nasab. Tapè, Pak, insyaallah kèyaè ghânèka teppa' ka sè nakal, Pak. Otabâ ambu ta' tuntas. Nah, karena lerres, nasab nèka dâ' ka sè lakè'. Tapi ada pengecualian dari Rasulullah, Pak. Dan memang diberitahukan terlebih dahulu sama Rasulullah bahwasanya inna likulli baniyyin abu asobatin yuntamuna ilaiha. Sabbhân-sabbhân poto ènisbataghi dâ' ka pa' asobana. Tapè bâdâ terros Ghustè Kanjeng Nabi hadis, "Illa walada Fatimah," kecuali toronna Fatimah. Maka toronna Fatimah, "Fa ana waliyuhum," sèngko' walina, "wa ana asobatuhum," sèngko' asobana, "hum itrati," potona Fatimah adalah poto sèngko', "khuliqu min tinati," sè èbâdhi dâri tellot sè padâ bâdhi bâdhi sèngko'. "Wailul lil mukadzdzibina bi fadlihim," celakalah orang-orang yang membohongkan kemuliaan para habaib. Ngoca' habaib tidak suci. Ajunanèpon Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Allah sè ngasokanè para habaib soccè sasoccè-soccèna. Dhâddhi manabi bâdâ kèyaè ngatèlè ka, Pak, wallahi, mon bâdâ adâ' ghulâ, ghulâ bângal nyontor, Pak. Karena molja antara kèyaè bân habaib, Pak. Wah, kèyaèna alèm, Pak, habib budhu. Bu, terkenal kèyaèna, Pak, habib ta' terkenal. Habib apa? Anapa? Kèyaèna mono, Pak. Habib pengèco'an. Ongghuwân, Pak. Maka diistilahkan habaib ka'dinto laksana emmas, kèyaè ka'dinto laksana pèssè. Ghulâ patabâr ka bu-ibu. Kamma endâ', Bu, ka emmas bân ka pèssè, Bu? Ongghuwân, Bu. Ghulâ kèyaè kon, Bu. Pak, Bapak, napa endâ'ân ka emmas, napa ka pèssè? Emmas sagram, pèssèna 10 juta. Bu. Hah? Napa, Bu? Pèssèna 10 juta, Bu. Emmas sagram. Iyâ, ongghuwân. Langan ghulâ nèka ngibâ kamma pon, ghi. Hah? Pagghun emmas, Bu? Bu, Bu sè kanto emmas napa pèssè, Bu? Èberri' ongghu malè, Bu. Hah? Mènta emmas? Èngghi, molja'an, berarti sekken kèng kanton. Mon ghulâ apidato, tunggu èpatabâr, Bu. Bu-ibu nèka biyasa ghâmpang obâ. Mènta emmas, Kè. Emmas sagram pèssèna 10 juta. Mènta pèssè, Kè, Pak. Tapè akhèr bi' ghulâ èkoca'aghi pèssèna ngangghuy pèssè sè napa lèma èbuwân, atosan otabâ atosan sè ngangghuy plastik kresek mèra, Pak. Kan bâdâ lambâ' atosan sè ngangghuy plastik ka'dissa'. Bâdâ ghi? Paju napa enten samangkèn, Pak? Ta' paju, ten ghi? Endâ' sampèyan èberri' pèssè 10 juta enga' kamma. Sè paju atosan samangkèn nèka nga' nèka nèka, Pak. Mon nga' nèka paju, Pak. Mon sè ngangghuy napa ka'dissa', plastik, ampon ta' paju. Napa artèna, Pak? Napa artèna kèyaè adalah laksana pèssè? Habaib laksana emmas. Emmas molaè dâri lambâ' sampè' kantos samangkèn pagghun Arghâ. Èghibâ ka dimma bisaos, pagghun emmas èghibâ ka Mekka, pagghun ponapa bhunten? Emmas èghibâ ka Malaysia, pagghun napa bhunten? Pèssè Indonesia èghibâ ka Mekka, pagghun napa bhunten? Oh, ta' tao cara Mekka, yâ. Paju. Ghulâ lambâ' entar ka Kornis, èwal-juwâli mènnya'. "Tidak apa, Pak, 100 ribu, Pak, 100 ribu, Pak, 100 ribu." Ca'èpon neng Mekka nèka. Èberri' 100 ribu bi' Belanda. Apalagi masa paju jhughân, Pak. Tapè ta' patè paju, Pak. Artinya ponapa? Dhâddhi mon dhâddhi kèyaè jhâ' bongsong. Ènalèkana ampon dibatalkan oleh yang berkuasa, oleh pemimpin, oleh presiden, maka pèssè ka'dinto batal. Tapè emmas, mon lambâ', adakah emas dibatalkan? La, bânnè emmas satèya sè arghâ, obâ ka dimbâghâ. Adâ', molaè lambâ' emmas nèka jhât arghâ sampè' kantos samangkèn pagghun. Mon bâdâ kèyaè pas ngoca', pas ghâl-jangghâl ka Habib, pas ngoca', "Bânnya' Habib mondhuk è roma, sè mondhuk." Si, sapa bâ'ân? Mongghun kèyaè jhâ' ngoca', "Habib bânnya' mondhuk è roma." Manabi dhân ghulâ bâdâ Habib entar ka roma, èpamondhuk ka kèyaè, "Bhunten, Kèyaè, abhunten, Habib." Tèngghâl sabâ' ka'dinto. Wallahi, dhân ghulâ ta' pernah makon pottrana Habib, Habib Faqih, bâdâ è compo', ta' pernah, "Bib, sè ngajhi, yâ, Bib. Bib, sè anu, Bib," lah, terserah. Dâ' kamma bhâi, ghulâ ta' noro'-noro' akan. Napa? Pangasuhna ta' la dâjâ. Ta' la budhu nèka. Bâdâ jhughân Habib pernah è compo' lambâ'. Pas napa? Nyetel musik, gerding, gerding, gerding. Ghi' neng-neng pangurus entar ka ghulâ. "Pat, kadhi ponapa ka'dissa', èkala' ponapa?" "Iyâ kala', mon bângal, bân engko' pangasuhna ta' bângal." Wallahi, bân ghulâ ngoca' ka bagian keamanan, "Kala', mon engko' mon bângal, bân engko' ta' bângal." Ila bapak dan ghulâ. Èngghi, alhamdulillah, manabi bâdâ Habib pernah neng è compo', bânnè mondhuk. Ghulâ pon aghuru ghâlluwân bâdâ ka Rasulullah. Ghulâ bân sampèyan aghuru ghâlluwân dâ' ka Rasulullah. Rasulullah, ghulâ bân sampèyan aghuru dâ' ka Rasulullah. Kalabân tanpa aghuru dâ' ka Rasulullah, maka batal èlmona dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Pak. Wa kullu sababin wa nasabin yanqati'u yaumal qiyamati illa ma kana sababi wa nasabi. Sadhâjâ sabâb, sadhâjâ nasab sè ta' sambung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, pegghâ' paghi' è arè kiamat, illa ma kana sababi wa nasabi, kecuali tang sabâb-sabâb bân tang nasab-nasab. Dhâddhi sènga', mon bâdâ kèyaè ngoca' Habaib Ka'bul Jah, bângal sampèyan narko, Pak. Bângal, Pak, jhâ' ko'-tako', Pak. Dhâbuna Habib Thohir. Kita ingat, guru kami yang wajib kita hormati, bahkan kami siap mengangkat napana, sandalnya kami letakkan di atas kepala jika guru saya mengajak pada Allah melalui jalan Rasulullah. Tapi jika guru saya mengajak saya jauh dari Allah, melenceng dari jalan Rasulullah, maka kami siap buka dada untuk melawannya. Tapi khusus bapak-bapak, mon embu' ta' osa, Ibu. Buka dada, Ibu, tuh, Bu. Nèka ghun hanya bapak-bapak. Ayo, Pak. Siap buka dada, Pak? Aiki, manabi melawan sèra? Para habaib. Jangan pernah kita melawan para habaib. Mon bâdâ Habib nyoro nom-mènoman, kè, iyâ, jhâ' toro', jhâ'. Tapè kabâjina, jhâ' kabâji, jhâ'. Tidak boleh. Mon bâji' kabbhiyâghi ghi' bhuru shalawat. Pagghun napa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dalam hadis sè laèn, "Hurrimatil jannatu ala man zalama ahla baiti wa adzani fi itrati." Diharamkan surga dimasuki oleh orang-orang sè zalim dâ' ka ahlul bait sèngko', bân nyakè' sèngko' melalui potona sèngko'. Pak, ghulâ akan membandingkan panjhennengngan, Pak. Panjhennengngan, ghulâ pèlak ka panjhennengngan. Bân malem tako' mellèaghi napa? Kopi neng è bârung, èmellèaghi roko' polè, Pak. Pèlak napa bhunten, Pak? Lebur napa bhunten ka ghulâ panjhennengngan, Pak? Lebur, èngghi, Pak. Ompamana bi' ghulâ pas panjhennengngan èseltè' kopèngnga ngoso'na ka bhunten, Pa'. Ta' kèra, ten. Mon ghulâ pèlak, ta' kèra, ten. Ègeppa' sakalè lè'èrra, ta' kèra, ten. Mon ghulâ pèlak ka sampèyan. Mon ghun nokol ka sampèyan, ta' kèra, Pa'. Tapè coba, Pa', nokol ka ana'na sampèyan. Nokol ka kompoyya sampèyan, Kè. Sampèyan la kapèlak ka ghulâ, Kè. Jhâ' pas nokol, Pa'. Ana'na ghulâ, Kè. Jhâ' pas nokol kompoyya ghulâ, Kè. Èpatapor sampèyan ghighina, Kè. Onto dhu kèjhâng, Kè, Pa'. Èngghi napa bhunten, Pa'? Poto walaupun sala. La nyala ka binèna orèng, pas tabâng bi' orèng, pas buru ka bungkona sampèyan, pas ngoca' sampèyan, "Ah, sampèyan nyarè potona ghulâ? Nata' ghi, nèka, nèka potona ghulâ. Tata' nèka, tata', tata'." Ta' kèra, ten, Pa'. Orèng tako'an manabi ampon urusan bân ana'. Orèng tako'an manabi ampon urusan bân kompoy, maka ghâgghâr bângal. Karena nyakè' kompoy, nyakè' poto, nyakè' ana', lebbi sakè' ètèmbhâng nyakè' abâ'. Begitu juga Rasulullah diharamkan surga dimasuki oleh orang-orang yang zalim. Dan Ahlul Bait Gusti Rasulullah nyakè' Rasulullah melalui poto-potona. Teka presiden, Kè. Teka presiden. Teka polisi sè palèng tèngghi. Teka polisi sè dâpa' ka langngè'. Mon zalim dâ' ka Ahlul Bait, Ghustè Kanjeng Nabi, tunggu tanggal mainnya. Engko' cèk nè malaèkat. Wallahi, bân ghulâ jhâ' sakèng tadâ' hukum negara. Pas soro akèkèt bân orèng-orèng sè napa? Sè napa? Menzalimi para habaib. Wallahi, ghulâ ta' tako' dâ' ka nèka-nèka. Èngghi. Arèng kèng polana pas èokom, èbisdul napa? Èngghi, Habib nèka, Pa', jhâ' la sala, yâ, Pa'. Èngghi, Pa'. Èngghi, ta' mendhâng amalla, ta' mendhâng bhunten lakona. Napa polè akadhi Habib Rizieq? Èngghi. Ka'dissa' yakin dizalimi. Polana mengadakan apa ca'èpon? Kumpul-kumpul. Napa ghânèka? Èngghi neng è dhunnya kobâsa, sakejjhâ' aghi' neng è akhèrat ètotto bi' malaèkat. Ta' tao ko presiden, dinah ma' noro' bân Paspampres sakalè lem kobhurân. Mon ta' ètotto bân Paspampres ghânèka. Orèng nèka ta' kèra dhâddhi presiden sampè' napa? Sampè' matè. Paspampres ta' kèra noro' sampè' matè. La nèser Jibril dhâddhi jâ, anu, presiden, noro' bân Paspampres jâ matè nèser la, èwa. Ta' kèra, Pa'. Èngghi, Pa'. Ana'na bhâi ta' kèra noro'. Èngghi tèngghâl. Kaulâ bân sampèyan jangan pernah membenci para habaib. Tapè ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib. Entos kaulâ toro' atanya, saporana, Bu. Saporana, Pa'. Nèka molodhân jâ sakasa, Pa'. Molodhân sombhângan apa dâ' kamma nèka? Atanya kaulâ ghellâ' ghun. Hah? Hah? Habib. Mènè aghâbây bhâghus nè. Matombesan, ya. Sè arep barokah, wah. Enten kon Habib kok. Ngèrèngaghi molodhân, ngala' barokah, ngala' berkah jurah. Pak, entar ka bârung, mon terro kerupuk, usaha bân apa, Pak? Minimal bân apa, Pak? Kerupuk 1000 samangkèn, Pak. Napa polè barokah, Pak? Mon rèng kanto. Mon nganalè kiyaè, nganalè habaib, buh, langsung nyerbu kabbhi. Èsèyom tanang Habib. Èlè'-palè' èkot-pelkot. Ngècong dâ' bessèna, èparogâ ghun tanang Habib. Èngghi, Pak. Èrèken barokah gratis. Èrèken barokah modâ'ân bân kerupuk. Hah? Kerupuk. Pak, aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib, Pak. Kadhi ponapa Habib sè ta' bisa males dâ' ka panjhennengngan, Pak? Carana ghi, Pak. Èngghi, bânnè èbhâghusè habaib, Pak. Tapè aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib. Janjina Rasulullah pada orang-orang yang berbuat baik terhadap salah satu cucu dari Abdul Muttalib, "Man shana'a shani'atan ila ahadin min waladi Abdul Muttalib, wa lam yujazi 'alaiha, fa inni ujazihi ghadan idza laqiyani yaumal qiyamah." Jika ada seseorang berbuat baik terhadap para habaib, dan habib tersebut salah satu cucu dari Abdul Muttalib, bânnè ghun habaib, Pak, tapè cucu dari Abdul Muttalib. Ponapa polè sampè' habaib, Pak? Èngghi, Pak. Cucu dari Abdul Muttalib. Aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib. Pas habaib ghânèka tidak membalasnya atas kebaikan panjhennengngan. "Fa inni ujazihi ghadan idza laqiyani yaumal qiyamah." Maka sèngko' sè bhâkal malessa pagghi' è arè kiyamat ghellâ' tatemmo bân sèngko'. Terro èbâlessa neng akhèrat, Pak? Èngghi, Pak? Èngghi, pabânnya' aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib. Pabânnya' acabis dâ' ka para habaib, manabi neng long-lorong, Pak. Manabi bâdâ habaib sè èkennal, Pak, ghuli cabi. Cabisi, èngghi, Pak? Èngghi, aghâbây bhâghus dâ' ka habaib. Mon sampèyan acabis ka romana, Pak, cabisna 15.000. Dâpa' ka dâlem Habib, ngakan ngabi' satengnga bânji. Roko' ngabi' satengnga beddhâ. Kopina toros-toros. Bânnè barokah nèka, Pak, dâlem ka bâdâna. Pokokna aghâbây bhâghus kadhi ponapa habaib sè ta' bisa males dâ' ka abâ'. Neng kamma cara neng lorong, Pak. Èngghi, Pak. Èngghi tapangghi sareng Habib, siapkan pèssèna. Otabâ entar dâ' ka ngonjhâng habaib. Kan habaib ta' sempat malesna. Ta' osa papidato, Pak. Ta' osa padu'a, Pak. Parabu bhâi cabisi, Pak. Pabânnya', Pak. Manabi sampèyan napa? Ngoca' pidato, pidato tèghâr sajjhâm, cabisna bârâmpa. Adhu, Habib sè tèghâr napa? Tèngghi sowarana tèghâr terrat, tèghâr dâ' kamma. Pèssèna sè ngècongngo' 50.000 cabisna. Adha. Dhâddhi torè palebur dâ' ka para habaib. Karena lebur dâ' ka habaib, bhândhâna ghulâ bân panjhennengngan pagghi'. Dhâng ampon matè, jhânjhina Ghustè Rasulillah, orèng sè matè è dâlem kabâdâ'ân lebur dâ' ka para habaib, maka èbâdhiyâghi teropongan dâlem kobhurrâ, tembus dâ' ka sowarghâna ajunanèpon, tembus dâ' ka sowarghâna ajunanèpon Allah. Èngghi, Pak? Hormat habaib, mon ka kèyaè sampèyan cè' ngormat, ta? Dhâng ka habaib ta' ngormat. Oh, ca' Habib ta' alèm. Emmas. Èngghi, Bu? Emmas. Nèka. Tidak ada bedanya antara Habib yang alim dan Habib yang tidak alim. Mon kèyaè kodhu alèm, mon ta' alèm ta' molja kan. Orèng alèm nèka molja kalabân sabâb èlmona. Tapè habaib molja kalabân sabâb dârâna, Pak. Anapa? Dârâna para habaib adalah dârâ ajunanèpon Rasulullah. Èngghi, Pak? Dârâna Ghustè Rasulillah. Jangankan sampai darah Rasulillah mengalir begitu deras neng jasad para habaib. Ada salah satu sahabat yang pernah minum darah Rasulullah, è bâkto Rasulillah acandhuk. Èpakon buwâng sareng Rasulillah dâ' ka Abdullah bin Zubair, manabi ta' kalèpa. Èpakon, anapa èpakon buwâng? Ternyata sareng Abdullah bin Zubair ènom, Pak. Ènom, sampon ètanya'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. "Zubair, Abdullah bin Zubair, apakah dârâna engko' èbuwâng, sè èsoro buwâng ka bâ'na?" "Èngghi, Rasulullah, lastarè èbuwâng." "Èbuwâng ka'dimma?" Ca'èpon ajunan èpakon buwâng dâ' ka tempat sè ta' ètemmo orèng. "Èbuwâng ka'dimma, bân?" "Èbuwâng ka lem tabu', ya Rasulullah." "Ènom bi' bâ'na, Abdullah bin Zubair?" "Èngghi, ya Rasulullah." "Haram jasadda bâ'na maso' dâ' ka naraka, karena dârâna bâ'na acampor bân tang dârâ." Mon dârâna habaib, Pak, bânnè acampor, Pak. Dârâna Rasulullah ngalir neng è jasadda para habaib. Minimal, Pak, jhâ' ngar-kalèngaran kan lèbât è adâ'na habaib. La ta' tao ka habaib, Pak, lèbât jur-nyelodot. Jhâ', Pak. Jhâ' teng-ngèntengngaghi habaib. Èngghi. Molja'aghi habaib, cintai habaib. Ka'dinto bânnè ghu pakonan dâri Rasulullah, tetapi napa? Pakonan dâri Allah è dâlem surat Asy-Syura. "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Kabâlâ Muhammad, è dâlem perjuangan bâ'na memperjuangkan Islam, menyebarkan Islam, tidak mengharapkan balasan duniawi, "Illal mawaddata fil qurba," kecuali kecintaan ka keluargana bâ'na Muhammad. Èngghi, èpakon ajunanèpon Allah, Pak. Tinggal pon habaib Syiah, Habib Wahabi, terserah. Sè penting darahnya Rasulullah ngalir neng orèng ka'dinto. Pagghun abâ' tetap semangat menghormatinya. Èngghi, Pak? Jangan pernah memusuhinya. Napa polè Habib Rizieq, asli Ahlus Sunnah wal Jamaah. Èngghi? Apa bânnya' kiyaè sè mon Habib ghi' bhuru ta' ngoca'è. Ghu ka emma'a. Èngghi. Ka emma'a. Dhâddhi kiyaè ta' ngoca'è para habaib. Ampon jhâ' onjhângan panèka ta' osa bhâlâ kiyaè ghânèka. Èngghi. Ta' osa bhâlâ. Dhâddhi ta' osa bhâlâ kiyaè ghânèka. Ghânèka nyamana menentang dhâbuna Allah, menentang dhâbuna Rasulullah. Èngghi. Menentang dhâbuna Allah bân menentang dhâbuna Rasulullah. Maka dâri ka'dinto siap orèng manding ka'dinto mencintai habaib. Habaib sè ka'dimma bisaos, Pak? Èngghi, Pak? Èngghi, alhamdulillah. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan, korang lebbina nyo'on sapora manabi bâdâ bhendherra, moghâ-moghâ barokah. Manabi bâdâ salana mandhâr-mandhâr sapora. Bismillah.